Mi zerê me re tepiş, westayê mi. Westayê mi, aqil mi fîrar do. Lîlikê çimon mid xizna ebeda. Zon mid sê vaştiriyê aşp yo birîna. Hon mi bû xaşxaş. Hêviyê mi mil pirî bû wişk. Ermi o dweşon yo sêwî ser sikut. Zerê mi yemonê ti, qîfa tepiş. Hin tepişek wa domê qoncixonir megin. Wa raşt yo qerşûn xeyîn miyer me aqilyaş. Westayê mi, nî zemon sê zemon wext vêro, nî sevdayê sê wext sevdayê sonikono. Vêr jî eşqê herem ser tenê tînê ra. Neqiş neqiş, pê deston kênê gulbendona û dismalona namê nûştên. Mîyona xwe zerd qeyd kirdên. Sevdayînê caw cis û jehreyîn. Sevdayê û pêrdayîş pê diten ona bîn. La enkey zerrî bêj û bê yaronê. Sevdayê wext zerrekî diromên. Sevdayê meşrû ra de jî geyrî meşrû, şoyê gunehkaron ra peyda bên. Gongileyon ri pêrû vonê qey sevda ra xwe kêne asû. La eşq mi çavîn mi saristnen. Hesret mi saristnina. Zulüm mi saristnen. Merg mi saristnen. Rî mi rî xwe ra şarmiyen. Ez xafiyeya westayê mi, nî somiya safî tira wazina, nî ziyotasê awk, nî balişneya wişk ser yo hon şohon. Pêzwar quwêta sikûnetê mi pê bîgir, wa zirçî migin. Deston xwe dergik, dest tîjanir, hon re ayak. Mi zerê mi re tepiş, westayê mi. Tepiş, mi tepiş o verat miyon rûç.